Ne sastavljaj crvenu i crnu, opet će ti obrve otpasti. Što pecka jebo. Pecka. Gdje su mene kombinirke? Dolazio Edison, ja mu dala. Thomas Edison, ja. Pa draga Turbina, sam 100 puta rekao da ne daješ moj alat nikom. Ma idi jebote. Gdje mi ona izolir traka? I traku mu dala. Pa dade li mu još šta? Preskačem po kući preko tvojih žica. Pa pusti me da radim. Idi, Hekla, idi predi. Idi nam balan uštipke napravi. Od čega ćemo mi živiti? Edison, boga mi, onoj svojoj kupio novu kočiju, sinoć je izveo na večeru. Edison je lopov i prevarant. Kako ćeš tako reći za najboljeg jarana? Šta ću kad je šupak? Ja, eto on šupak, a ti ne znaš ni ko si. Jedni kažu Bosanac, jedni Srb, jedni Hrvat, jedni Rumun, Bugar. Ja sam naučnik. Ma guzica naučnik. Sklanjajte, skule dolaze mi gosti. Čekaj, Bona, da makar, sam da sjelicu evo izmislim. Evo, sam sjelicu da izmislim. Pusti me, bogati. Ma jebota sjelica. Izmisli mi televizor. Ubi se od dosade da ja nešto gledam. Gledam one serije i ono. Ja. Pa biće sve, biće. Draga Turbina, ti nikako ne razumiješ. Evo ti i ja. I sve ovo što zamisliš, ovaj kosmos, ovaj svemir, zemlju, planetu, sve funkcioniše na principu frekvencije, sve je elektricitet. Ova planeta naša, to je jedan veliki agregat. Boga mi, Nikola, ti si puko ko petarda. Turbina, balon! Gdje mi je oprema jebote? Rotor, stator, elektrode, magnetno polje, žice. Bacila u kantu. Kako crnu kantu? Pa ja, u crnu kantu. Odvukli smetljari. Jebote, Tito, ti nisi normalna, ba. A gdje su mene skice za hidroelektranu, ba, Niagarnu, ono. Formule one za bežični prenos struje. Bome ja zamotala Edisonovici ono uštipaka što je ostalo. Haj reko nek ponese Tomasu. Da Bog da te ispekao rentgen, da Bog da te ubila trofazna struja, ti si luda, mrš!